Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer ttṣawra-agi i d-newwi ass-agi n wass n ttlata, 16 yennayer 2024. Akka tettwalim, tagnawt teṣfa normalement ass-agi-nni. Donc ulac ageffur apparemment. Ma d ayen nniḍen, Tizi Wezzu akken tella, Tizi Wezzu am zik, lbaṭimat i d-yettalin, akka tettwalim dagini. Voilà, aql-aɣ i la descente de l'université. Tettwalim dagini, dagi ttṣawer wwin-d l'horizon mebɛid, mebɛid ar zdat. Voilà. Tettwalim mebɛid. Voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ anda tebɣum tilim, ttṣawer akini malheureusement ixedmen i leḥyuḍ, ifesden, ilaq ad ten-ripari. Tanemmirt.